Cuman nyoe persoalan lagée masalah cok boh limeng, cok boh nyan. Nyan nyang nama jih ata gob, ata ureuëng laén, nyan tanyoe harus pakai perasaan untuk haleue hareuem jih. Harus pakai perasaan. Ipeutabah bu mantong, meunyoe pura-pura ipeutabah, nyan hareuem tapajoh. Ipura-pura peutabah, keumangat, tapi nyan tapajoh meuri brai. Nyan meunyoe bit tapajoh hareuem, karena tateupeue kon an taibi nafs, beumusti dari rela até. Nyan pakai perasaan bacut. Tanyoe tajak tapeugah boh limeng, talakée dua boh. Tajurut laju ubé nyang na. Nyan tapeunyum-peunyum, meunyoe droe teuh na seunang até, nyan meunyoe han seunang hareuem. Keudeh, gét ikheun. Lagée peugah ureuëng pajoh bulukat teuh beulie keunan. Pajoh-pajoh, tapi até hana mangat ureuëng po. Nyan dosa teuh. Bék pajoh. Neupajoh mi keuh. Gét keuh. Ka lagée roh kui. Gét pajoh. Hai mupu ku peutabah nyang ka lheueh pajoh. Nyan meunyoe tateupeue na hareuem nyang tateurimong. Persis lagée ureuëng mita seudeukah. Gobnyan pura-pura droe geugasien. Igob ijok seudeukah, seandai jih iteupeue gobnyan kon lagée nyan, kon lagée bak geupura-pura nyan, hai geumanipulasi droe geuh. Nyan gobnyan hareuem geuteurimong, kareuna meunyoe kon geupeugah meunan hai jok. Tapi tapeusakét-sakét droe ateueh, neubantu lôn sakét lôn. Bi bantu kareuna sakét, seandai jih iteupeue tapeungeut, hai bi kan? Nyan ureuëng cok hareuem, ureuëng jok na pahala hareuem, hai keunong beungoh. Tapi ureuëng cok ata nyan ha, maka syarat di dalam menerima pemberian orang, an taibi nafsi, dari benar-benar hatinya ikhlas rela. Bék ngon kareuna tapeungeut, sehingga salah sangka nyoe iteupeue keucewa, atau memang si ibi keu hana meu-o. Phom kan? Ha. Lagi dia pajoh khanduri. Nyang meunyoe pajoh khanduri, dia belum sai tak puwoe. Hana idin puwoe, nyan hareuem. Ha. Keucuali idin lé po puwoe. Nyoe kai dia, yue pajoh, silakan, taboh ju lam bungkôh dak puwoe. Meunyoe hana idin, hareuem, tapajoh beuhabéh jeuet. Ha, nyan ban. Hanya peureulée iéleumé teuntang nyan.